Inoe nyang peureulée lôn sampaikan, Ibu, pat asal usul keujadian tasbih. Ya, mangat tateupeue nyoe. Kitab Arab. Na geuceurita dalam saboh kitab Arab, nyang nan kitab nyan kitab Daqaiqul Akhbar. Kalau bahasa kamoe dayah kheun kitab Daqaiq. Peue geuceurita lam kitab? Peue geuceurita lam kitab nyan, ibu-ibu? Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeujeuet sibak bak kayée ubé raya. Óh lheueh geupeujeuet lé Allah sibak bak kayée ubé raya, ibu ayah, kalau hana salah, bak kayée nyan peuet boh cabeueng, hana leubeh, hana kureueng. Cabeueng kayée nyan peuet boh. Geuboh nan kayée nyan, bak kayée nyan syajaratul yakin. Bak kayée yakin, peugah. Watée ka lheueh geupeugét bak kayée nyan lé Allah Subhanahu wa Taala, teungku-teungku, ibu-ibu, kemudian baru Allah geuciptakan nur Nabi geutanyoe. Ya, baik. Dari peue geupeugét nur Nabi geutanyoe lé Allah? Atau dari peue geuciptakan nur Nabi geutanyoe lé Allah? Kalau hana salah lôn, dari intan putéh nyang cukup lagak. Ya, nur Nabi, ibu, geupeugét lé Allah dari intan putéh, lagée hi beuntuk saboh cicém. Nyang peugah. Óh lheueh geupeugét, geupeujeuet nur Nabi lé Allah dari intan putéh, ibu, teungku-teungku, geucok nur Nabi nyan geupeuduek ateueh bak kayée bunoe lé Allah, ateueh bak kayée syajaratul yakin bunoe. Geucok nur Nabi geupeuduek ateueh bak kayée. Ka geupeuduek nur Nabi ateueh bak kayée nyan. Watée ka lheueh geupeuduek nur Nabi ateueh bak kayée nyan, ibu, teungku-teungku, kemudian lalu Allah geupeugét saboh alat. Meugeupeugét lé Allah saboh alat. Alat nyan geuboh nan lam kitab nyan Miratil Hayati. Peue makna Miratil Hayati? Cermin kehidupan. Geupeugét cermin saboh lagak. Cermin udeb nyang beutôi. Geucok cermin nyan lheueh geupeugét lé Allah, ibu ayah, ho geuba, geupeuduek ikeue nur Nabi. Krup, ka geupeuduek cermin nyan. Watée geupeuduek cermin dikeue nur Nabi, geupeugah ibu ayah lam kitab nyan, maka nur Nabi geulhôh droe bak cermin nyan. Nyang peugah, watée geulhôh droe bak cermin, maka deuhlah wajah nur Nabi yang cukup indah, dengan perhiasan yang cukup luar biasa, dengan sikap lemah lembut, lagak that nur Nabi. Watée ka deuh droe nur Nabi lam kaca nyan, geupeugah ibu ayah, atau lam cermin, maka malée lah nur Nabi ngon Allah. Watée malée nur Nabi ngon Allah, ibu, teungku-teungku, iteubiet lah reuôh bak tuboh nur Nabi, bulut badan Nabi, badan nur Nabi teubiet reuôh. Watée ka iteubiet reuôh bak tuboh nur Nabi, maka tijoh lah reuôh nyang na bak badan nur Nabi. Tijoh teuk titék reuôh, kalau hana salah lôn, nam boh titék reuôh tijoh. Ya, bu ayah. Watée ka tijoh reuôh bak tuboh nur nam boh titék, inan geupeugah lam seujarah, titék reuôh nyang peurtama geuciptakan lé Allah, Saidina Abu Bakar Siddiq. Ya, bak titék reuôh nur Nabi nyang peurtama geucipta Abu Bakar Siddiq. Bak titék reuôh nyang keudua, Umar bin Khattab. Bak titék reuôh nyang keulhée, Utsman bin Affan. Bak titék nyang keupeuet, Saidina Ali bin Abi Thalib. Seudangkan bak titék reuôh nur Nabi nyang keulimong, Allah geuciptakan bunga mawar nyang harum mangat that bée luar biasa. Kemudian bak titék reuôh nyang teurakhir, Allah geuciptakan, yaitu padi bagi geutanyoe manusia sebagai makanan pokok. Jadi padi nyoe breuh nyan dari nur Nabi. Ya, ibu. Ka. Kemudian ibu ayah, peue buet nur Nabi ateueh bak kayée nyan? Rupa hari teungku, ibu-ibu, nur Nabi ateueh bak kayée bunoe na buet nur Nabi. Peue buet nur Nabi ateueh bak kayée nyan? Geupeugah lam kitab Daqaiq nyan, nur Nabi ateueh bak kayée syajaratul yakin bunoe nyan geubaca tasbih keu Allah. Dumna treb geubaca tasbeh, 70.000 tahun. 70.000 thon teungku, nur Nabi geubaca tasbeh ateueh bak kayèe nyan hana piôh-piôh. 70.000 thon. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Nyan 70.000 thon. Hana piôh-piôh nur Nabi geubaca tasbeh keu Allah 70.000 tahun. Ka. Inoe nyang peureulèe lôn sampaikan, Ibu, pat asal usul keujadian tasbeh. Ya, mangat tateupat ini. Rupari meunoe keujadian, Bu Ayah, na lôn teumé lam seujarah. Watèe ka lheueh geupeugöt donya lé Allah, ka lheueh geucipta donya lé Allah. Ka lheueh geupeujeuet donya, geupeugöt lah lé Allah aras. Ka geucipta aras, Ibu. Geupeugah lam seujarah, raya aras ngon donya. Dum raya donya leubeh raya aras. Óh lheueh geupeugöt aras leubeh raya lé Allah, keumudian Allah geuciptakan sidroe malaikat tukang beuôt aras. Ya, nyoe. Óh lheueh geupeugöt malaikat nyan geuhôi, malaikat keunoe lé. Geujak ju malaikat bak Allah. Geupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, ka beuôt sidroe aras." Aras leubeh raya geuyue beuôt bak malaikat. Geupeugah Ibu Ayah, geuculok lah jaroe malaikat yup aras. Watèe geuculok jaroe malaikat yup aras, Bu Ayah, óh geuôt, hai geuôt. Brat that geuhon aras. Nyan, geuhon that-that. Watèe ka hai geubeuôt geuhon that-that aras, Bu Ayah, maka geupeugah lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, hana sanggob lôn beuôt aras, kareuna aras geuhon that." Nyan geupeugah. Watèe geupeugah lé malaikat, "Hana ék lôn beuôt aras geuhon that," geupeugah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, iqra'u tasbiha." Hai malaikat, baca olehmu akan tasbeh. Geuyue baca tu tasbeh tu bak malaikat. Maka watèe geuyue baca tasbeh geupeugah, geuculok lah jaroe malaikat sigoe teuk yup aras, padahai aras leubeh raya, geubaca tasbeh. Subhanallah. Pram geubeuôt aras, ka ék geubeuôt aras. Ka geupeugah. Walaupun aras mantong geuhon, tapi ka ék geupeulabeuen, ka geupangke aras lé malaikat nyan geupeugah. Meugeubaca tu sabe, aras lam pangke, bak babah kalimat tasbeh. Subhanallah, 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 subhanallah. Nyan mantong beutôi. Di na treb geubaca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Geupeugah lam seujarah, 'et ukoran Allah geuciptakan indatu manusia, yaitu Nabi Adam. 'Et ukoran nyan, nyan lhèe padum reutôh thon ho, lôn pih tan teumeung lam seujarah, hana teumeung ilôn. Ya, lhèe padum reutôh thon treb. Sampai trok geuciptakan Nabi Adam, malaikat nyan mantong geubaca tasbeh. Nya, nyang ukoran treb jih. Watèe Allah meuciptakan Nabi Adam nèk tu geutanyoe ibu-ibu, teungku-teungku, Allah geuyue trôn peuet droe malaikat lam donya nyoe. Beugeupeurintah tu malaikat peuet droe. Nyang peurtama Jibril, geupeugah lé Allah bak Jibril, "Jibril, trôn sigoe lam donya, cok tanoh saboh geupai, peuék keunoe lôn keumeung peugöt indatu manusia Nabi Adam." Geutrôn ju malaikat Jibril. Trok malaikat Jibril lam donya, ibu ayah geupeugah, lagèe nyan geubuka jaroe Jibril keumeung cok tanoh, tanoh himari ibu ayah. Peue peugah lé tanoh? "Hai Jibril, lôn bèk neucok. Lôn hana seutuju geupeugöt lé Allah keu Nabi Adam. Tanoh hai tem." Ya, malaikat bèk cok lôn. Lôn hana seunang geupeugöt lé Allah keu Nabi Adam. Pakon hai malaikat? Singoh tateupeudi Nabi Adam geupeubuet desya ngon Allah, nyang geutot lôn keu tanoh singoh, kon ureueng laén. Ya, ka hana jadi geucok geuwoe malaikat Jibril. Trok keudeh geulapor bak Allah, "Ya Allah, hai bicok, aku tahu cok geuwoe ju." Gèt. Ka beureh, bèk lé geuta. Trôn malaikat Mikail. Lagèe nyan cit, gagal cit. Hai tem bumoe. Geutreun malaikat Israfil, lagèe nyan cit, gagal cit. Nyang keuneudeuh ibu ayah nyang keupeuet bah treun malaikat maut Izrail. Lagèe nyan trok Izrail lam donya geupeugah ibu ayah, bumoe hai teumeung marit. Lagèe nyan trok, krup, krup, geuklok nyoe. Nyan. Saboh geupai malaikat Izrail, geupeuék bak Allah. Trok keudeh watèe geupeugah lé Allah bak malaikat Izrail, "Meunyoe meunan hai Izrail, kareuna gata tateumeung cok tanoh tapeuék keunoe lôn peugét Nabi Adam, trok bak suet nyawöng manusia lôn seurahkan bak gata." Nyang keujeuet geuseurahkan suet nyawöng bak malaikat Izrail. Geucok tanoh lé Allah, tapeugah aju ibu ayah, maka geubeuntuklah lé Allah Nabi Adam lagèe jibeuntuk geutanyoe manusia. Meunan tapeugah mangat bagah pupuk. Geupeugét ulèe, geupeugét geulinyueng, geupeugét mata, geupeugét idong, jaroe, gaki, babah, ka leungkap. Watèe ka hi Nabi Adam beuntuk lagèe geutanyoe manusia, ibu ayah nyang berbahagia, barô geucok nur Nabi. Ya, geucok teuk nur Nabi. Ho geuba nur Nabi ibu ayah, geupeutamong lam tuboh Nabi Adam oleh Allah. Geupeugah lam seujarah, watèe Allah geupeutamong nur Nabi lam tuboh Nabi Adam, kareuna nur Nabi mulia, maka Allah geutôp mata Iblih, bèk deuh kalon nur Nabi tamong lam tuboh Nabi Adam. Geutôp teuk mata Iblih. Oh ka abéh jitamong meureusap nur Nabi lam tuboh Nabi Adam pula, maka udeblah Nabi Adam mèt mot, krup, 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 ka mèt mot, meugrak gaki, meugrak jaroe dan sebagainya. Lah, bah, ya. Lagèe nyan ka udeb Nabi Adam pula, maka Nabi Adam beureusen watèe nyan tu. Oh ka beureusen Nabi Adam, geudong seungab Nabi Adam, hana geuteupeue kheun lé Nabi Adam. Ya, peue nyang harôh geubaca watèe beureusen? Hana geuteupeue kheun, maka geuilham lé Allah lam até Nabi Adam. Watèe geuilham lé Allah lam até Nabi Adam, Nabi Adam ka geuteupeue kheun. Watèe beureusen Nabi Adam, geukheun alhamdulillah. Nyan, bah, ya. Geukheun lé Nabi Adam, "Alhamdulillah." Geujaweueb lé Allah bak Nabi Adam, "Yarhamuka ya Adam." Ka udeb Nabi Adam, ka jeuet keu manusia. Watèe nyan kheueh ibu ayah teungku-teungku, Allah geupeugah dalam Al-Quran, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Oh, Nabi Adam ka jeuet keu manusia, barô geuhôi malaikat mandum lé Allah. "Hai para malaikat-malaikat lôn banmandum, usjud bi Adam." Sujud olehmu bak Nabi Adam. Hai malaikat, sujud mandum bak Nabi Adam. Artinya, bukan sujud menyembah Adam, tapi sujud untuk menghormati Adam. Kon sujud seumah, sabab sujud seumah han geubi keu ureueng laén seulaén keupada Allah. Ha, geuyue sujud geuhoreumat Nabi Adam. Ubé na malaikat bah ya, meureutoh ribèe langèt, geusujud mandum, geuhoreumat Nabi Adam. Lam kawan sujud nyan, na sidroe teudong bak teungoh hana sujud. Illa Iblih. Geutanyong lé Allah bak Iblih, "Iblih, bèk dong sujud." Hai, sujud ke? Sujud ju. Hai. Bapakah ngon sujud? Hai, di jangka hai barang Allah. Peugah dalam anjing ni, sujud ju bak Adam. Hai, dan sujud. Hang sujud. Geutanyong lé Allah lam bahasa Arab, lam ayat jinan. Hai Iblih, pakon gata han tatem sujud bak Adam? Geujaweueb lé Iblih, teungku, peue jaweueb lé Iblih? "Ana khairun minhu." Lôn leubeh hebat daripada Adam. Nyan di Iblih. Ipeugah lé Iblih, "Ya Allah, han ék kusujud bak Nabi Adam, karena lôn leubeh hebat daripada Adam." Ana khairum minhu, khalaqtani min nar. Droe ya Allah neupeujeuet lôn daripada apui, wa khalaqtahu min tin, sedangkan Adam daripada tanoh. Pane mungken lôn jak sujud bak Adam, Adam sujud bak lôn. Nyan di Iblih tu. Geutanyong lé Allah, "Man nyoe hana sujud?" Nyoe. Man nyoe hana sujud? Oh, ka beureh. Meunyoe hana sujud ubak Allah, gata hana jeuet duek lam syeuruga. Nyoe kon syeuruga ayah agam. Bungkôh Nabi. Cok bajèe, cok siluweue, boh lam tahli. Cok ngon kanot bu, ngon kosmos, cok bajèe. Nyan api hanjeuet cah lé lam syeuruga, cok ngon jageun. Keubiet luwa. Nyan, ka keunoe usé. Ka geucok dabeuh Iblih, boh dabeuh-dabeuh ayah, isawak dah iteubiet nyoe. Sara iteubiet imu Iblih. Watèe ka trok bak pintoe syeuruga, geupeugah bak ayah, karab trok bak pintoe syeuruga, ikalon u likot keuneulheueh ikalon Allah. Peureuk ikalon Allah, Ikheun lé Iblih bak Allah. Peue ikheun? "Rabbi wa izzatika la azalu aghwi bani Adam ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Itu kalimat nyang jiteubiet lam babah Iblih. Nyoe bahasa Aceh tu, "Ya Allah, demi keperkasaan-Mu, demi kehebatan-Mu, la azalu aghwi bani Adam. Lôn hana kupiôh-piôh singoh lam donya, kupeusisat cucoe-cucoe Adam mandum. Ma damat arwahuhum fi ajsadihim, seulama mantong nyawöng aneuk Adam lam tuboh." Nyan peugah lé Iblih. Nyan janji Iblih. Pokok jih nyoe mantong udeb tanyoe mantong peulaku lé Iblih. Ya, nyoe galak maté mantong peulaku. Leupah teubiet Iblih, geutôb pintoe syeuruga lé malaikat. Kruk, kruk, geukunci, kruk, kruk, kruk. Geucok lé kunci, geupeuduek ateueh dara. Iblih kai luwa. Ya, kai luwa Iblih. Gara-gara han tem sujud bak Nabi Adam. Ka. Tatinggai Iblih lé, Nabi Adam lam syeuruga. Nabi Adam tinggai lam syeuruga sidroe, syeuruga teumpat nyang paleng lagak luar biasa. Hana teupeue peugah syeuruga lagak that. Walaupun hana takalon watée tabaca lam sejarah, luar biasa. Lagak that syeuruga geupeugöt lé Allah. Hebat that. Tapi dum lagak ibu ayah, syeuruga, Nabi Adam teudahe-dahe sidroe lam syeuruga. Padahai boh kayée duek le lam syeuruga. Nabi Adam tahe teuduek bak boh kayée. Geupeugah teungoh duek-duek Nabi Adam bak boh kayée, ibu ayah, geukalon lah dua boh cicém. Cicém agam saboh, cicém inong saboh, ateueh bak kayée teungoh musyawarah, teungoh peugah-peugah khém, teungoh peugah-peugah haba. Geukalon lé Nabi Adam. Ingat lam até Nabi Adam. Kon geupeugah lam até. Alah. Lôn dak na ngon sang marasa jih, na ngon peugah haba, na ngon tuka pikiran. Geuteupeue lé Allah, Nabi Adam peureulée keu peundampéng. Geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, na Hawa gata lagée cicém nyan?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hawa, ya Allah." Nyang geujeuet keuboh nan inong Nabi Adam Hawa, sabab Hawa geuh. Ya, ya. Untuk geupeugét Nabi Adam ibu ayah, geupeugah, geupeuteungeut lé Allah Nabi Adam. Oh, teungeut Nabi Adam bak boh kayée ibu ayah, lam teungeut Nabi Adam geucok rusok blah wie sikrah. Ya, geuwiet teuh rusok wie Nabi Adam. Krup geuwiet. Dari tuleueng rusok wie Adam, geupeugöt sidroe ureueng inong peundampéng Adam nyang geuboh nan Siti Hawa ibu ayah. Nabi Adam mantong teungeut, peurumoh ka na sampéng. Ya, teungeut. Lagée nyan jaga Nabi Adam geukalon, teupeu-teupeu mata. Oh, ma lagak that pane awak. Awak tui kareueng beuh. Hai geupeugah tui kareueng, bak ilôn le lagak ureueng. Geupeugah lam seujarah, Nabi Adam keumeung mat Siti Hawa, geularang lé Allah. "Adam, bék mat ilée." Meunikah ilée. Nyan teupeu. Geupeugah lam saboh sirah baya, geupeugah lé Allah, "Hai Nabi Adam, gata payah meunikah ngon Siti Hawa, barô jeuet éh sapat. Inamé gata untuk meukawen ngon Siti Hawa, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 100 goe dalam saboh nafah. Saboh nafah beuhabéh 100 goe." Ya, kalau ka geubaca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," seutariong. Geubaca aju, baca aju, baca aju. Nah. Kalau hana salah lôn, 70 goe geubaca Nabi Adam, putôh nafah, hana trok 100 goe. Habéh nafah. Ya. Geupeugah lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, han trok 100, 70 goe kiban lé." "Hai peue kiban?" "Ka lheueh na jeuet beuteumé kawen, hai na duek sidroe." Geupeugah lé Allah, "Han jeuet. Sambong saboh nafah tu." Maka geusambong nafah keudua, 30 goe. Geunap 100 goe. Nyan na, inamé, Nabi Adam kawen ngon Siti Hawa. Nyang meunan inamé hana meucéh méuh. Hana meucéh méuh inamé, ureueng tanyoe pakai méuh. Meukawen inamé hana peue. Dak padé jeuet. Ba ju padé meudua gunca. Nyang bata nyoe padé tingong. Nikah tu. Ka lôn teurimong nikah Fatimah binti Zarun deungon inamé jih dua gunca padé tingong. Keunan kheun tingong, tingong. Ha, keunong kami, eh. Ha, hana meucéh pun kami. Hai gob teungku, anu ba tulop tika seumayang ka jeuet. Ya, nyang penting beusah. Nah, Pak ya. Ka singkat cerita, Pak ya. Ya, karena ka dula koh-koh ju hana peureulée bak dah. Tinggai Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Geupeugah lé Allah, "Adam, Hawa, syeuruga nyoe ata awak nyoe dua. Maén-maén ju beuseunang, ho meujak-jak ju, peue galak pajoh-pajoh ju, terkecuali sibak bak kayée." Ya, geupeugah lé Allah. Ya, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Awak nyoe dua bèk peusoe nibak bak kayèe nyan, yaitu bak kayèe khuldi han bi pajoh, laén pajoh tu. Hana tateupeue nyoe peue keu hikmah jih, hana tateupeue bak Allah. Kok jih boh khuldi han bi pajoh. Ya, ibu ayah. Ka takoh ai ilèe, mangat mubak sejarah. Kalimat yang diucapkan oleh Nabi Adam bunoe watèe beureuséh alhamdulillah, geucok lé malaikat ibu ayah, geupeuék keudeh bak malaikat tukang beuôt aras bunoe. Trok keudeh geupeugah, "Hai malaikat tukang beuôt aras, tulông sambông kalimat tasbih yang diucapkan oleh indatu manusia Nabi Adam, yaitu alhamdulillah." Maka geusambông, "Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah." Nyan nyang ka meuteumé nyan geukheun. Nyan bah. Di na trép geukheun lé malaikat tukang beuôt aras, "Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah." Én ukoran Allah geupeulahé Nabi Nuh keunoe lam donya, peugah. Ya, ibu ayah. Nyan ukoran trép. Lhèe di na trép ho. Ya. Lagèe nyan ka lahé Nabi Nuh lam donya, ibu ayah. Nabi Nuh geupeurintah lé Allah untuk geuyue ajarkan, untuk geuyue baca bak Nabi Nuh pertama. Geupeugah lé Allah, "Hai Nuh, ucapkan olehmu kalimah la ilaha illallah. Kemudian ajarkan kepada umatmu." Maka Nabi Nuh geukheun kalimat tauhid, "La ilaha illallah," lalu geuajarkan kepada umat gobnyan. Umat Nabi Nuh batat luar biasa. Geupeudong agama Islam atau geujak dakwah Nabi Nuh, ibu ayah, kalau hana salah lôn, mulai umu gobnyan 40 thon sampai trok umu Nabi Nuh 950 thon. Tapi 13 droe tukang nyang seutôt Nabi Nuh, laén tai seutôt. Ikheun keu Nabi Nuh pungo droe. Ya, ibu ayah. Sampai geujok beuncana ie tsunami lagèe geujok u Aceh karena batat. Ya, ibu ayah. Ka jeuet inan, bèk panyang dah. Nyang peureulèe lôn peugah nyoe, watèe geukheun lé Nabi Nuh, "La ilaha illallah," geucok kalimat nyang diucapkan oleh Nabi Nuh, ibu ayah berbahagia, lé malaikat nyang laén geupeuék lom keudeh bak malaikat tukang beuôt aras bunoe. Trok keudeh geuyue sambông lom. "Hai malaikat tukang beuôt aras, tulông sambông lom kalimat tasbih bak ka lôn puwoe nyang diucapkan oleh Nabi Nuh alaihissalam." Geusambông lom, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah." Ék na trép geubaca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Ék ukoran Allah geupeulahé Nabi Ibrahim lam donya. Alhamdulillah. Oh ka lahé Nabi Ibrahim lam donya, ibu ayah, ternyata Nabi Ibrahim nyoe sidroe rasul Allah cit, gobnyan na umat. Nabi Ibrahim, ibu ayah, gobnyan dua boh peurumoh. Peurumoh nyang peurtama hana geujok keuturonan, yaitu bak Siti Sarah, hana aneuk. Jak meuubat ho-ho, ibu ayah. Tapi hana geujok keuturonan. Nabi Ibrahim hana putôh asa, geumeudoa bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok saboh keu lôn aneuk nyang saleh. Kemudian bak geujak meuranto-ranto, kalau hana salah lôn lé nanggroe Mesir, ka na geuhadiah lé raja nanggroe Mesir sidroe aneuk inong, nan aneuk inong nyan Siti Hajar. Nyan Siti Hajar, ha? Mak Ismail tu. Siti Hajar. Bak Siti Hajar, ibu ayah, lahirlah aneuk Nabi Ibrahim, yaitu Nabi Ismail. Ya, ibu ayah. Watèe lahé aneuk Nabi Ibrahim, Ismail, ibu ayah, Ibrahim sidroe manusia nyang paleng le kurban bak jalan Allah. Pernah geupeuteubiet lam babah. Ubé nyang ka lheueh lôn kurban nyan adalah hana yum bagi lôn tuan. Meunyoe geujok aneuk, aneuk-aneuk kukoh takue wong tuan. Ya, ibu ayah. Maka watèe lahé Nabi Ismail, ibu ayah, watèe ka Ismail ka jeuet-jeuet jak, geupeurintah lé Allah geuyue koh takue. Watèe geukoh takue aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim geubaca takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Kalimat yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim, wayah kalimat Allahu Akbar, geucok lé malaikat nyang laén, geupeuék lom keudeh u langèt bak malaikat tukang beuôt aras bunoe. Trok keudeh geupeurintah lom lé malaikat, "Hai malaikat tukang beuôt aras, sambông lom kalimat tasbih ka lôn puwoe pat nyang diucapkan oleh Nabi Ibrahim Khalilur Rahman." Geusambông lom bak ayah. Seumaken le meutamah kalimat tasbih, aras phui ju hana yum lé watèe puwoe, hana geuhon lé. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan sabe baca, baca. Aras phui ju. Nah, ibu ayah. Bak saboh watée bu ayah, bak saboh uroe atau bak saboh watée, geutrôn lah malaikat Jibril keunoe u donya, geujak meurumpok ngon Nabi geutanyoe. Meurumpok malaikat Jibril ngon Nabi geutanyoe bu ayah di kota Mekah, geuceurita keujadian nyan lé malaikat Jibril bak Nabi, "Muhammad, dulu ada kejadian begini, begini, begini," geuceurita, geuceurita bak Nabi lé Jibril. Watée geudeungoe ceurita lé Nabi geutanyoe bu ayah, sehingga Nabi geutanyoe hireuen, kagum Nabi. Ha, sabab keujadian nyan luar biasa. Watée ka hireuen Nabi bu ayah, iteubiet kalimat lam babah Nabi saboh kalimat. Peue geukheun lé Nabi? "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Geucok kalimat nyang diucapkan lé Nabi geutanyoe bu ayah, geupeuék lom lé malaikat keudeh bak malaikat tukang phon aras. Geuyue sambông lom kalimat tasbih sebagai penutup. Tasbih, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil," ya, nyang keujeuet tôb tasbih nyan bu ayah. Maka hadirin ibu-ibu yang berbahagia, mari kita gemarkan baca tasbih. Lheueh seumayang di useueng tajak masjid ibu-ibu di rumoh. Lheueh saleuem seumayang, bék ilée beudôh bak musala. Kheun lé, "Ilahi ya Rabbi, subhanallah, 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 subhan." 33 goe, sampai habéh kalimat tasbih. Tabaca tasbih. Luar biasa manfaat dan kelebihan tasbih, bu ayah. Sehingga geupeugah tasbih kon geutanyoe mantong baca, bu ayah. Ubé na lat batat kayée batée, ôn kayée naleueng-naleueng batée-batée ubé na lam donya, bandum ibaca kalimat tasbih. Mensucikan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet, bu ayah, kan? Nabi Yunus geupeuteubiet lé Allah lam pruet eungkôt gara-gara geubaca tasbih, bu ayah. Ha, jadi nyoe kheueh amal ibadah tanyoe bak uroe nyoe, bu ayah. Hana panjang lebar lôn sampaikan, nyang peureulée lôn sampaikan, bu ayah. Óh lheueh seumayang tanyoe beurajin baca tasbih. Tasbih beuna sabe baca, beuna mati baca tasbih. Nyan amal ibadah nyang luar biasa. Ya, malah lam ayat-ayat Quran bandum geupeugah lé Allah. Ha, geuyue beuleu baca tasbih nyoe. Baik tasbih nyoe watée malam, watée beungoh, uroe dan sebagainya. Ya, pat nyang taduek kalimat baca tasbih. Hadirin puan yang berbahagia. Kemudian yang terakhir, bak uroe yang berbahagia nyoe sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Pengawas, nyoe maulud aneuk miet. Meskipun maulud aneuk miet, nyoe adalah saboh perintah atau ibadah lam agama geutanyoe yang luar biasa untuk tapeudeuh bak aneuk-aneuk geutanyoe bahwa maulud Nabi nyoe adalah ibadah. Oh, hana lé geutanyoe kalon lé aneuk miet, oh, na maulud hai. Bék sampai peumaté maulud. Meunyoe hana teupeugét maulud bak ayah, ukeue nyoe kadang-kadang peue na gadôh meunoe. Beuet Quran bak kubu gadôh bak ayah, azan bak miet hana lé. Ya, bak ayah, maulud hana lé, sapeue hana lé. Makanya tapeudeuh bak aneuk-aneuk nyoe, generasi aneuk-aneuk. Ha, sebagaimana Pak Pengawas peugah, ha, nyoe rumoh sekolah nyoe adalah pendidikan aneuk-aneuk miet tanyoe, sigoe-goe ibu-ibu tajak keunoe bak ayah. Tampakat ngon ibu aneuk tanyoe bak ayah, watée woe tadong bak muka pintoe. Lôn ibu ayah, watée ubit-ubit aneuk lôn Nazirah lagée nyan. Ya, bak ayah, watée woe Nazirah kudong nyoe bak pintoe bak ayah, galai tamong rumoh, lam rumoh kutanyong, na ijok PR lé ibu rumoh sekolah, meusti beurajin na ijok ya. Nyang kutamong dalam kukunci pintoe, hanjeuet teubiet u luwa. Sabab aneuk miet nyang ka meurumpok ngon ka lalée. Na ngon pernah ibu aneuk lôn han geubi jak soe. Pasoe PR. Selesaikan PR dulu. Ya, untuk taterapkan aneuk-aneuk tanyoe. Ha, bék sampai aneuk tanyoe larut ngon HP, gadôh akhlak bak ayah aneuk tanyoe, moral hana lé. Ngon guru hana adab, ngon mak di rumoh hana adab, mak ayah. Nyoe gara-gara HP cukup le reuloh bak ayah aneuk miet. Ha, HP tajok keu aneuk miet, tapi tajaga, tabatasi. Nyan adalah ipeureuloh akhlak-akhlak aneuk-aneuk bak ayah. Ai lôn ka lôn sampaikan bak ayah, pernah lôn peugah. Lôn pernah lôn woe ceuramah malam teungku di Banda Aceh. Trok bak saboh gampông poh 4 malam hana lé ié aqua lam moto, yue peudong moto bloe ié aqua. Ileuen keudè nyan na bak siri, bak ayah, bak sari nyang pajoh-pajoh lé cicém. Nyang yue bak sari na nam droe aneuk miet SD poh 4 malam mantong ubit. Hana iwoe lam rumoh main game. Hana iteungeut luar biasa aneuk tanyoe. Hana iwoe rumoh. Mak jih ngon ayah hana jak seutôt. Jadi lôn kalon aneuk miet nyan bak ayah, bak rueng putéh ék cicém, bitoh ék cicém, hana ithé bak ayah. Cicém cukôp le ateueh bak sari, lazat main game, putéh ék cicém ateueh bajèe. Nyan duek larut ngon aneuk miet ngon HP. Ya, bak ayah. Maka jih jangan biarkan aneuk tanyoe bak ayah. Jok HP tapi bèk-bèk that. Sabab harta yang paling berharga bagi tanyoe Syik adalah aneuk, kon tanoh blang, kon moto, kon rumoh, kon geudong. Aneuk nyang paleng berharga, nyan harta tanyoe. Ha, maka ibu ayah didikkan aneuk, uroe yue jak sikula keunoe beuna ibu ayah bèk tinggai sikula, malam beuna jak beuet. Kemudian geutanyoe nyang rek-rek meunan cit, mari kita beribadah. Ha, kita bersyukur, berselawat kepada Nabi bèk peue-peue. Ha, deungon seulaweuet uroe akhirat bak ayah tanyoe tateumeung wajah Nabi. Meurumpok syafaat bak Rasulullah. Nabi pernah geukheun dalam hadis teungku, "Man nasiya shalla alayya, nasiya tariqal jannah." Barang siapa yang lupa berselawat kepada aku, kata Nabi, singoh uroe akhirat ureueng nyan akan sisat jalan untuk menuju ke syurga. Tuwoe tan seulaweuet Nabi bak ayah, nyan han leupah teutamong lam syurga. Nyoe duek rayeuk pangkat derajat Nabi tanyoe nyang luar biasa. Maka ibu ayah berbahagia, nyoe jeuet takheun ka akhé, nyoe ka maulud 10, ka habéh maulud Nabi. Maulud ka itamong buleuen Rajab. Buleuen Rajab pun mengkisahkan Nabi Isra wal Mi'raj, jak cok sembahyang siuroe simalam limong boh watèe. Maka oleh sebab demikian, marilah kita bangkit semangat kembali. Maulud nyoe bèk tapeumaté, walaupun sederhana tapeugöt. Ha, tu bak rumoh sekolah, bak TPA, bak pesantren, bak gampông, tetap kita laksanakan karena nyan adalah ibadah bagi kita nyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn rasa hana ék nyoe seuuem dak uroe ka, pruet pih ka deuk dak ka, nyoe lheueh jaroe tabaca doa. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا على دين الإسلام واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجالنا من الدنيا قولا لا إله إلا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih kepada Teungku Samsul Bahri. Dengan berakhirnya ceramah agama, maka berakhir pula acara hari ini. Saya